Adorang somarsar hita dohot hata ni debata jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma di hita. Di dia pe hita maringana di bagasa tikion asin roha ni debatama na semadungan hita saluhuna. Donga sa porsiaon hata ni debata nagabe turpu jamita tu hita di bagasa tikion lumobi di ujung ni tahun 2020 sadaon tersurat do di Jeremia 20 sia mamukka sia nek 10 sahatu saplopat songono ma didok ai songono do hata ni Jehovah molodunggok na 70 tahun ni di Babel ibatakku mahamu doh pasit toko tuhamu baga-bagaku nadenggani asemebuak kamu mulak tu ingananon ainunga taka suboto sakap akkana husakapi tarimot tuhamu ninna Jehovah sakap hasonanga dotahe dada tuhamagoan asa au mangaleot tuhamu ujung na hinalungut temuna jadi paujojo muna maau huhut laho hang martangiang tuau gabe tangi honok kumahamu jala lua muna maau laos jupak kamu molutung di luas samu au molutung di lului hamu au sian nasa rohamuna jadi jupak kamu maau ninna Jehovah jala mulak bahenokku akka na terbuang siak kamu jala papungokku hamu sian seluhuk bang superbegu do sian seluhut inganan haab bolongan muna na selaon na hubaheni ninna Jehovah jala mulak kamu buanok kutu inganan habor hatam muna hian laho terbuang ido sahakna hurian itu hata dak pigaliling dope naung tapes tahun parningotan hatutubun itu hata Yesus totu las niroha suasana ni natalido pera natahilala sahatu tikionate tarida dui sianaka sapaan awal ni komunikasi tatwa kadongata rupaning apalagi tuak kadongata nasusempak dope komunikasi di tiki praen natal nasalpu sejumulu dope tadok rupaning di sapaan awali selamat natal dungi pe asa lanjut tuaka pakatayon dungi muse akka lagu manang musik natali pera tong dope saya terbigi nang dijabut tabiate artina hangat dope tahilala suasana natali atik penuaeng nunga sahat tita tu ujung ni taunon jala dak pigaliling nai salpu honotama tahun 2020 sadaon donga sa porsiaon molu tauji marningot perdalanan ninguluta di tahun 2020 sadaon mungkin torop dora halak na memulus akalas niroha atik pe di masa ni pandemi COVID-10 sia mardapot-dapot manang martaba-taba dorupaning di jalo akka pasu-pasu ni Tuhani di bagasan nguluna manang gumudangado akka pasu-pasui di jalo saliling medalani tahun 2020 sadaon baik pasu-pasu di partordion songoni nang pasu-pasu di perdagingon adong na melum siya sahit adong na dapotak karijo sesuai tu cita-citana adong na naik pangkat manang posisi kerja dalam dumenggan sebagian mungkin usahana lam berkembang otomatis pendapat ape lam mertaba adong muse nama bangu jabu manang mertaba jabuna mertaba tanona manang mertaba artana gabe di parenak konon diakka naposo ketemu jodohna dohot akkalas rohana asing do petahe naso haguarak kita mardapok-dapok las rohai di jalo ibana di bagas semuluna
di tahun 2020 sadaun. Gabi lam tabbanang semangatna namar minggui idau nate. Alai sebaliknya adong do bahkan toropad do rahasia kita na mengalami akka hasusaan arsak ni roha na borati. Bahkan sebagian halak hira namar dapot akka na petubu arsaki madodoni nguluna di tahun 2020 sadaun. Adong maira nasai marsak dope ala marsirang sian nataha holongi ala ni hamatean. Adong namar sahid bahkan saat tu sahid naposa siat tonga-tonga ni keluarga. Nadiba mungkin mengalami kecelakaan bahkan ikut menjalani tindakan operasi. HP ulu musema laus gagal hasil ni operasi akibatnya gabi lumpuh manang cacat. Sebagian mungkin adong nekod di PHK siap perkerijuan nahian. HP akka cicilan dang lunas dope. Adong nahona bencana alam. Adong na mengalami usaha na bangkrut. Lumobi alani dampak ni COVID-on. Ujungna gabi gulung tikar. Nadeba adik penang piga-piga hali saya berusaha. Alai dang ra terujuk dope akka na pinarsit tanai. Sadok meragam dope tahe akka paru kilon, kegagalan, harugian, arsak na niadupanna saliling mamulus tahun 2020 sadaun. Jala pakkorhonnya kehasusaan manang arsak na meragam naking. Di sebagian halak adong doi gaya pagalehon semangat hidupna manang gaya patah semangat. Loja pakilalana memikiri akka arsak dohot hasusaan ningului. Nadeba mungkin gaya pesimis dak pos berohana di panugudugun ni Tuhan. Merasa kecewa tu Tuhani. Allah dirajumi hira sia-sia doa ke upaya perjuanganna dohot adu-aduna tu Tuhani. Keadaan dohot pakilalana songonima mungkin di pengalaman ni sebagian halak taga mamulus tahun 2020 sadaun. Beragam pengalaman kehidupan yang mungkin kita lalui masing-masing di tahun 2021 ini. Ada yang mengalami sukacitanya lebih banyak, atau sebaliknya mengalami dukanya lebih banyak sepanjang tahun 2021 ini. Dan sekarang kita telah tiba di penghujung tahun 2021. Dan selanjutnya kita akan memasuki tahun yang baru, yakni tahun 2022, yang mana kita tidak mengetahui pasti tentang apa yang terjadi dan apa yang harus kita hadapi di tahun depan. Apakah sukacita jasmani dan rohani kita makin berkurang atau bertambah? Dan sebaliknya, apakah duka kita makin berkurang atau malah bertambah-tambah? Kita tidak tahu pasti. Maka untuk itu, perlulah ada jaminan sebagai pegangan kita, supaya kita tetap yakin dan percaya, serta bersemangat dalam berpengharapan ketika memasuki tahun yang baru nanti. Nuaeng, ahama jaminan nagabe sitiopotta. Apa yang menjadi pegangan kita di dalam meninggalkan tahun 2021 dan selanjutnya akan memasuki tahun yang baru nanti. Donga sapor siaon, di bagasan turbuk jami tahun, disuruh dibatado si Jeremia pabotohon sakap hasonangan, nalaho si pamasaon di dibata tutonga-tonga di bangsa Israel, na tongom marukil, umasusa, alani na terbuangi na sida tu Babel. Tidok, moludunggo na 70 tahun ni di Babel, ibatak kumahamu, dohot pasitokot tuhamu, baga-baga kuna denggani, asa mebuak kamu mulak tu ingananon. Songun na tidak dia sapului. Artina, dang pasubun ni debata bangsonai, lalap didodoni arsak ala ni hebungani. Alai ditikinong tinotuhon ni Tuhani. Paluaw ni Tuhani do musina sida, jalebuanon na mulak tu Jerusalem, huhut dipulihkan. Dungi dipaposdo ng rohani bangsoy, mulu juju bangsoy, manang martangiang na sida tu debata. Sihol rohani bangsoy neng pajupang dohut debata, siyan nasa rohana sida, didok naking,
Sai tangi hono ni Tuhani do nasida, jala radido Tuhani jupangan di nasida. Ima jaminan nasian hata ni debata, sitiupon di bangsoi dinama mulus pertikiani ujui. Jadi habuangani dan lahu manugu bangsoi tu hamaguan, atik pedi luas debatai ikkosongoni lilingna, 70 tahun bulusun nasida habuangani. Alai dung jupang tikinong binuhul di debata, sakap hasonangat do nalaho silehonon na tu bangsoi muse. Hata ni Tuhani managabi jaminan, sitiopon ni bangsoi, asa manahan jala marsigatung tu Tuhani sabing nasida, dinama mulus akka partikiani. Ati peikon adupan nasida arsak, baru kilon, bahkan sitaonon ala ni habuangani. Jala sakap hasonangan, nabi nagabagahon ni Tuhani di baga satrupukon, nunga tulus be di pamasa debata. Nunga sauk be dibuat debata bangsoi mula tu Jerusalem, marhiti si Kores, imaraja ni Persia na jolo. Artinya, Tuhan tidak pernah mem-PHP umatnya, atau Tuhan bukan pemberi harapan palsu. Tetapi Tuhan sungguh setia pada apa yang sudah Dia firmankan. Jika Tuhan sudah menjanjikan damai sejahtera bagi umatnya, maka itu akan diwujud nyatakan sesuai waktu yang telah dirancangkan oleh Tuhan. Bahkan Tuhan sendiri sudah menyatakan bukti kasih-Nya yang sungguh luar biasa bagi umatnya, bahkan bagi dunia ini, bahwa Tuhan itu sudah menjadi manusia, yaitu di dalam Yesus Kristus. Sebagaimana yang baru kita peringati melalui perayaan Natal yang lalu. Yesus do naktubui, ibana do napatuluson, sakap hasonangan na siya debata, tutongatongan ni bangsonay. Bahkan tu sadok portibion. Yesus do si padua portibion siyan hamaguan hita jolma ala indusay. Asa taruli di hasonangan dohot hadamion na siya debata ngulutta. Donga sah porsiaon, baga-baga ni debata na makkoron hasonangani, dada holan na jului masa, ale manotong do sakap hasonangan na siya debata, manang rancangan damai sejahtera, tuak kana porsia tutuhani, hok doi lehononna. Jalaido di sakapi debata nang dibagasa nguluta, sakap hasonangan do tahe, dada tu hamagoan, bukan rancangan kecelakaan, tetapi hendak memberikan kepada kita hari depan yang penuh harapan. Lawasima nang napaposoro hatta dinanaing manalpuhut tahun 2020 sedau kita, jala dinanaing mamengoti tahun baru tahun 2022. Mulu adong siat tonga-tongata na mengarajumi paek ningulu alanya kaarsak sitaonon parsahiton paru kilon neta adopi saliling mamulus tahun 2020 sedawon. Tatiuk ma hatan itu hatta na mamakulingi hita di ujung ni taonon. Asa di bagasan pos nyeroha do pakrimok kita laho mamongoti tahun ni barui muse. Lao songoni matong molo di lewas di batang ulutta majalo akaragam ni pasu-pasui tapak kemai lau pasangapot tu hatai tapak kemai tong sudi pasu-pasui lahu mangurupi akadongata sadok tapasa masaluhu ngulutai sudi keluarga tai rodi sudi akan taula do natasakapi tu panugu-nugu ni Tuhani laos tetadik kema nang akabako namaralo tulomo ni rohani tu hatai totong mata haposi hatan itu hatai ima nagabi jaminan sitiopota dinalahu manadikot tahun 2020 sedaun dohot dinalahu mamasuhi tahun 2022 ay didok do tuhita di bagasa tikion nung ngatakas suboto sakap akan husakapi taringot Tuhamu ninna Jahoba sakap hasonanga dotahe dada tuhamaguan asa au mangaleo Tuhamu ujung na hinalungut temuna. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Selamat meninggalkan tahun 2021 dan selanjutnya selamat memasuki tahun baru 2022 ma dihita saluhukna. Amin. Martang yang mahita.
Mulai tembali Tuhan di hatam nang papos sorohanami dinalah manal puhun tahun 2020 sadaon jalama mengoti tahun baru 5 tahun 2022. Tugu-tugu mahami hobbar tulo meniroham. Marhite-hite Tuhan Yesus martangiak kami. Amin.